Iya tabi peninga selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat channel ke lemai ke pagi tu. Nyadi ke sekali tu penatai aku ka. Ngemai ke kita cherita baru laban enggai ke kitai putus ditu laban ke engka cherita ke diberi unggal aku Juni Gani udah abis dibacha aku magang laban nganti iya ke nganyung ke kitai tusun iya ke nangkan ke udah diberi iya nya enggai ke kitai putus aku nyelepak ke siti. Cherita ke baru ba kitai ditu ngambika bisi kena kitai beperindang pia ku aku. Nyadi cherita tu ke dikumbai lama aku udah ka nusi tu suba cherita Jabing. Nyadi dulu kelia kenu ko ba rumah Gramong au Gramong nama tuai rumah sida ditu. Nyadi ba rumah sida dia bisi orang ke nama Unyal nyadi bini iya bacha mayuh sida serumah Libut, Manyah, Lipa, Pukang nya orang ke tuai magang nya ukai ukai nyengala tuai pia enda sigi orang ke tampak tampak agi nama meh ba rumah nya. Tang iya ke nama Unyal. Nya enti kitai nyebut iya kati ku nyebut nya beliau, beliau ko ukai manang iya. Nyadi manang tu orang ke nemu begama macham eh. Aku enda nemu madah ke kita deh iya tu enti kitai diatu nyebut beliau kati ku orang kelia nyebut nya neh. Enti kita nemu madah ke aku ba komen kita laban iya ke disebut ditu aku nyu nitih ke jaku tu beliau iya tu ukai manang. Nyadi tampak enda berita unyal tu. Kenu ko cherita endang selalu dambi orang kulu kili maya ke bisi pengawa ke dikereja digaga iya ke ukai pengawa ke bemanang. Enda sama enggai ke kitai enda nemu deh laban pengawa manang enda sama enggau pengawa ke digaga beliau ko ba tulis ditu. Nyadi aku enda nemu madah kita enda nemu nerang ke kita bekeni ko penyelai beliau enggau manang tu. Nyadi pengawa manang nemu kitai pengawa beliau nemu tang aku magi nya aku kena nemu au magi beza seduai iya. Nyadi ditu. Kenu ko ukai manang tang beliau. Au. Pisit ku madah kita nya ngambi engka kita ke bisi nemu lalu ulih nerang ka aku utai ke bekenya. Laban aku semina macha nitih utai ke diberi orang. Nyadi pama bisi orang ka beguna baka ke ngasuh nerebai ke pulung ngaga pentik aja pengawa ke dikereja unyal tu. Kenu ko, enti beguna beambi-ambi ke utai ke enda ulih manang endang sigi unyal tu dambi orang ngereja utai nya. Nyadi pengawa sida unyal tu jarang enda enggau orang bumai. Kenu ko cherita, nadai entu hari ngereja utai baka nya. Laban iya tenda jenuh empa pemayuh orang ke ka beguna ke menua nya. Nyu enda bumai tang taja penda bumai iya enda kala suntuk ba pemakai. Laban orang endang semampai meri manuk berau utai ke beri ngagai unyal lebuh maya orang ke nguna. Kadang-kadang bendar meh utai ke dibai iya. Kadang-kadang bisi diberi orang tanah enti orang ke semak-semak iya dia deh. Enti jauh enda meh orang meri tanah enggai nyadi ngundang tanah kiya. Kenu ko cherita bisa ga. Unyal maya tu suba nya nyadi nyu berebut orang ke ngambi iya. Nyo lama kelama kenu ko cherita unyal tu ke puas dami orang baka nya. Dia tak enda mukai-mukai bini iya nyau ngandung. Nya. Nyadi maya bini iya ke ngandung kenu ko cherita tak beranak ke anak laki siko nyadi bini unjal tu bacha nyadi nyau chukup maya anu ngaga ke nama dia nama tak digaga ke sida iya Jabing. Nama anak unjal enggau bacha tu Jabing kenu ko naka meh pemanah tampin Jabing tu lebuh maya ke ada rindu magang. Sida serumah dia kenu ko bambi ke jabing tu. Enda nemu nya rindu enggau pengabis ati sida iya ataupun sida tu tauka sida tu rindu ketegal basa ke unyal ke beliau baka nya deh. Laban pemanah sida serumah tu nemu sida unyal tu enda ulih enggau bumai semua bela beberi ke beras sida iya. Kenu ko. Nyadi enti bulih utai bulih lauk semua unyal tu endang sigi semampai diberi belama. Maya ke unyal bisi dia enti orang maya ke begiga enggau meh unyal begiga. Ni buah enti sebut enggau endang sigi diungkup ke orang. Tang enda enggau pia diungkup ke orang meh. Laban enti enda enggau ukai ketegal enggai enggau rajin unyal tu suba manah. Iya nya dipadah ke orang ke bukai. Menua bukai, rumah bukai sampai dua tiga malam meh. Nya kebuah enti orang bisi begiga maya nya. Iya ke dipadah ke orang ka enda nulung orang kin ngidup ke orang. Nyadi enti iya nulung orang kin iya enda enggau orang ngereja utai ke ba rumah nya. Nyadi titih ke aja ngidup ke orang, nyadi orang ke ngereja utai dia nya nemu pengawa iya endang diungkup ke orang belama. Manah sida serumah tu. Enggau sida unjau sebilik. Ukai sida serumah aja manah kenu ko cherita sida bunya rumah bunya pan manah asal nemu sida unjau tu bisi penusah bisi utai ka dikereja endang sigi mayuh orang datai ngagai unjau kiya nunduk ke unjau kini nya. Iya ba penemu aku angka nunduk ke unjal nya. Nyadi pengawa ke selalu digaga unjal tu suba kenu ko cherita iya tu ukai ukai pengawa ke medih orang nulung orang. Iya laba aku nemu iya utai ke medih orang baka nya tang iya enda medih orang manah. Pengawa ke digaga unyal tu nulung orang baka utai ke enda ulih orang enda ulih ambi orang nya ke ditulung iya. Nyadi leka kitai dulu ngenang pengidup enggau pendiau sida unyal tu semenua iya ke manah enggau pangan diri. Diatu kitai nyau ngenang. Orang ke ba rumah kang di Sempili kenu ko enda nemu nama tu nama sungai ka nama menua ka tu di Sempili. Sempili disebut sida ditu. Nyadi ba rumah akang tu bisi ga siku beliau ke dia iya ke nama Dagang. Nyadi bini iya Tani. Kenu ko cherita, nyadi tu pia mega selalu dikena orang, selalu diinjau orang tang pengawa siku tu iya ke dikena orang ukai enda entu nyengala ke manah maya ke bisi bekerakal enggau orang sida rumah nya. Nyadi bisi ke ngembuan Ati ke jai nya kelalu betemu enggau dagang tu. Dagang tu kenu ko cherita mayuh utai dikembuan bisi penungkam bisi macham meh nama penungkam tu utai ke disebut sida ditu nyadi utai kena nganu orang meh nya. Nya utai ke dikembuan dagang tu. Bisi dia utai kena mubat ngerubat merubat orang kenu ko tang iya bisi ngembuan utai kena manah baka nya. Tang enda mukai-mukai kenu ko cherita. Bala sida akang serumah iya ke nama Jemat. Au Jemat nya. Bisi bekerakal enggau orang ke rumah Bunya berebut ke tanah buah meh nya nyadi berebut enggau Belawing. Nyadi maya ke dua iku tu ke belaya datul orang da padah ke magang meh baka sida tuai rumah kang uhh enggau sida dagang orang ke nyadi ke. Saksi sida iya ke berandau ke tanah ke dikelaya ke jeman seduai Belawing tu. Nyadi orang ke ba rumah Geramong kenu ku cherita debai orang ke tuai-tuai ke nemu utai dia. Nyadi sida tu betugung ba rumah Belawing din berandau ke utai nya. Laban ke bendar iya jeman tu ke ka. Ngerandau ke utai nya tadi ngemai orang nya kebuah mansang ngagai rumah Bunya kia ngagai sida Belawing. Pemutus randau sida iya alah jeman kenu ko cherita laban Belawing laban mayuh agi orang nemu tanah ke dikelaya ke sida nya endang tanah sida Belawing. Kitai nemu orang kelia nyadi pindah ngagai endur siti enda lama. Pindah ngagai endur siti enda lama. Nyadi sida tu suba bisi pindah ngagai tanah sida aki ini Belawing lalu betanam ke buah macham endang baka ngelama orang kelia nadai ensayau tengah laman deh tanam ke deh tang pindah deh ari nya. Buah nya amat ngedi tang tanah nya agi ngurang tau baka nya kelia. Tang kenu ko cherita pengawa jemat laban buah nya bisi dia. Iya lalu ka ngerakal sida Belawing. Tanah nya kira kumbai ngia laban betanda ke buah bisi dia. Amat nyau besai buah nya. Kati ku enda besai lama sida udah pindah. Sida ga bela begulai dia suba. Tang meh sekali tu udah bepechah pindah nyadi sida jemat. Ke sempili kenu ko betuai kakang nyadi sida Belawing tu nama nama menua tu nadai disebut betuai ke bunya sida iya dia kenu ko nya nyadi alah meh tudah jemat nya tadi laban sida tu ke mayuh enda saksi nemu nya tanah sida Belawing. Nyadi nyu enda puas ati jemat tu tadi kenu ko cherita laban nyamai endar agi iya serumah enggau sida dagang. Dagang tu beliau dia mia lalu bisi runding ngasuh dagang tu ngetan utai ba tanah ke dikelaya ke sida nya suba. Kenu ko ukai ngetan ba buah iya iya buah sida jemat nya ba tanah nya. Uhh nyadi nama deh kena meh tudah belawing tu laban utai ke detan ke jemat nya tadi dagang meh ngempu utai nya. Kenu ko nyu sakit meh tudah jemat tu tadi. Tang laban sida tu endang semampai manah begulai enggau orang rumah Geramong, maya iya ke sakit nya tadi iya lalu ngambi unyal merubat belawing ke sakit nya tadi. Nama deh gerai meh tudah belawing nya. Diperubat Unyal. Kenu ko cherita. Nyadi beduduk ari Belawing nya ke ulih gerai dia jemat tu lalu bejaku baru enggau dagang. Amat pama Unyal. Pia deh ko jemat. Sigi nadai orang bukai ke ulih ngubat nya. Tentu nya endang sigi unyal utai ke digaga tua suba tak nadai makai ba Belawing. Peda deh anang ke ngasuh iya ka pedih diatu nyu ngasuh gemuk agi. Pia deh ko jeman bejaku enggau dagang. Apu pia iya empai nemu iya nya baru. Peringkat ke satu kena aku nya. Pia deh ko dagang enti enda alah ila meh ba ngena peringkat kedua. Pia deh ko dagang bejako enggau jemat kenu ko cherita. Nyadi digaga seduai baru peringkat kedua kitai enda nemu utai ke disebut dagang tu. Jemat nya nadai nya nemu ninga utai ke disebut dagang. Kenu ko cherita amat sakit baru tudah Belawing. Nyadi dikangau ke sida baru unjal nya kedua kali. Sekali tu balat ge tang maya ke diperubat unjal baka ke muai empeleman unjal tu merubat Belawing nya tadi kenu ko cherita nya. Nyadi ensepi utai tak enda mujur meh dikereja jemat enggau dagang nya. Dia seduai iya berunding baru apu pama ga unyal tu. Unyal tu ke ngachau utai ke dikereja aku. Pia deh ko dagang tusah amat. Peringkat kedua enda ulih. Enti baka betemu sekali. Unyal nya dikereja ke. Tang enda ulih ngena utai ke digaga tuan tu. Pia deh ko dagang deh. Nyadi enti maya kitai ke bisi begawai tak pandap enggau penungkam tu sekali bula enda mati enda rebah dia nadai nya ulih dubu ubat. Nya baru iya temu. Enti sagi agi unyal nya enda ditingkilka. Sagi agi nya mih iya ngelaban utai ke digaga kitai. Pia deka dagang. Nyadi dagang tu ke bendar iya malu iya utai ke dikereja iya ulih ditawal unyal nya. Aaa nya iya malu kenu ko cherita nya. Nya nama deh meda baka nya besabar aja meh jemat tu nganti ke bisi pengawa ke endur sida ke betemu tauka begawai endur iya ka. Ngemedih unyal. Laban utai ke dikereja iya unyal nya merubat. Nyadi anti jemat tu terus terang maya ke begawai tak munuh Belawing deh ngasuh dagang munuh Belawing temu orang amat iya. Laban kebuah temu orang seduai tu udah belaya. Nyadi kena iya ningkil ke pengawa nya nyamai agi pun iya unyal sekali dikereja ke pia deh ko. Runding dagang enggau jemat tadi. Nyadi betul penemu seduai nya, seduai pen setuju. Dan ti meh maya ke bisi begulai kenu ko cherita enggau sida tu laban kebuah dan ti begulai enggau sida tu nya aja peluang endur sida iya ka ngemedih tudah unjal. Nyadi leka kitai dulu ngenang laya jemat enggau belawing tu. Kitai nyau ngenang unyal tu tadi endang baka ke ngelama tu semampai diguna orang kin kitu. Pemanah unyal tu enggau sida serumah dia enda ibuh sebut nya. Rindu magang orang meda unyal tu. Kenu ko cherita nya. Nyadi maya ke begawai sida unyal tu enggau sida bunya sigi enda sepengabang enggau orang ke rumah kang kenu ko cherita laban umbas iya ga penyauh sida sida rumah kang enggau rumah Bunya nya tadi. Tang orang ke rumah Unjal enggau rumah Bunya segulai ngabang enggau orang rumah Belayung. Aa baka nya ko. Nyadi orang ke rumah Kang tu tadi bambi ngabang enggau orang rumah Belayung ka nya. Dia endo sida iya ulih betemu. Enti pengawa ke berami semua deh orang rumah sida unyau rumah Gramong deh unyau rumah Gramong sida iya rumah rumah Bunya. Rumah Geramung, Rumah Bubut enggau Rumah Belayung. Nya sida ke begulai. Nyadi orang ke Rumah Belayung tu nya ke semakai enggau Rumah Kang, semakai enggau sida Geramung enggau sida Bunya enggau sida Bubut. Kenu ko. Enti tak kin sigi enda. Nyadi puas sida nganti peluang ke bisi betemu enggau Unjal nya. Kenu ko nya laban nya utai ke janji ka ditingkil ke dagang seduai jemat nya. Nyadi utai ke dianti endang sigi tetap ka datai laban maya orang ke begawai deh kadang-kadang orang begawai benih udah temu ngetau semua dia meh endul maya ke betemu. Enti temungkang ngusung sida iya kiya berupai endal nyadi dagang enggau jemat endang semampai besedia dua iko nya sigi enda jauh pangan diri maya ke begawai ba rumah sida Belayung. Nyadi pia mega bala sida Unyal, sida Belawing enggau rumah Bubut bela ngenatai kediri ngagai rumah Belayung kia. Kenu ko nya. Nyadi maya nya laban Belawing tu bisi meda jemat nangi-nangi maya sida ke niki taja pen bela ngabang ngagai rumah Belayung kia laban bisi orang nya. Nangi-nangi mesuai. Ka enda datai ngabang kia enggai ke kumbai rumah Belayung jai. Datai, datai aja. Tang meh nangi kediri. Nyadi pia mega maya nya kenu ko cherita Unyau tu nadai nemu utai. Bendar jemat nya ka ngerandau sida Unyau ngerandau bala orang ke bukai ari rumah sida Geramong nya meh. Pia mega orang bukai ke ari rumah Bunya nya. Tang sida iya bela bejaga magang laban kala ga ninga dagang tu ngereja utai enda manah lebih agi orang ke rumah Bunya nemu jemat udah bekerakal enggau Belawing sekali tu iya tak nunjukka pemanah diri enggau orang nya tang iya bebakih amat enggau dagang da peda sida iya. Orang nyuka nyangka-nyangka kenu ko cherita nya nyu bela nangi kediri. Nyadi maya ke begawai taun nya nadai menda ulih laban orang. Bela nangi magang bela besedia. Nyo nyu nyu betaun udah nya kenu ko pama ga pengingat jemat nya deh tak enda badu iya pedih ati ngagai Belawing enggau Unjal. Pia mega dagang. Dagang tu semampai pedih ati ngagai Unjal tai iya enda nyebut kebuah iya pedih ati pengawa iya nadai mujur enti Unyal nya agi bisi deh. Ulih ubat unyal magang. Tang siti aja utai ke diibun dagang tu enggai nyadi duji laban nya utai ke dipandam deh. Pandam ngagai belakang. Pama nya dipandam ngagai belakang sigi mati. Penung nama nya penungkam. Kenu ko. Nya aja empai diuji ka. Nyadi unyal nya ke demal ke enggau nya. Ngambi unyal nya lalu rebah pia deh ko. Nyadi tang gawai sekali nya. Enda ulih. Leka kitai nya. Diatu kitai nyengunang unyal nya ke nulung orang, kadang-kadang tinggal meh bini enggau anak iya jabing nya kediri. Kenu ku cherita, tang taja nya tinggal kediri, enda irau orang bukai ba rumah nya endang semampai manah enggau dua iko nya. Nyadi betul enda kira bisi. Meniga taun umur Jabing maya nya, nyadi taun nya bekenya ga sida iya begulai baru ngabang ngagai rumah Belayung. Datai ga bala sida dagang sida jemat nya. Nyadi sekali tu sida iya ngasai ke angka nyu nadai pedih ati agi laban meda nadai ga ninga rita tauka. Belawing nya agi sakit ke diatu nadai agi. Kenu ko nadai ninga rita Belawing sakit deh. Nyadi angka nya udah manah nya nadai ingat ke utai nya meh. Laya dua iko tu suba pia deh ko nyadi sida nya begulai baru maya ke begawai ba rumah Belayung. Kenu ko cherita maya nya pengabang endang datai magang pia mega sida ke bebuti betundi endang kitai nemu enti begawai nama enda main ke dibantai orang. Nyau kepuas puas kenu ko cherita empa pemendar sida iya ke bebuti ngirup. Nyau mabuk tudah unyal tu tadi. Maya unyal ke mabuk nemu unyal tang rari kediri gali tisi kenu ko din ba teluk meh enggai ke kena indik orang. Orang ke agi begagai kin kitu betundi deh iya ngerari kediri ke teluk. Sekali jemat lalu meda iya tak garing-garing beteluk deh mabuk. Dia meh lalu madah ngagai dagang uhh pia deh ko jemat tu peluang deh pia deh ko jemat. Nyin peda deh orang ke selalu ngachau pengawa deh orang ke ngaga pengawa deh tejenggat tetanggul. Nyah peluang deh tu. Pia deh ko jeman bejako enggau dagang kenu ko cherita nya. Nyadi nama agi deh laban dagang pan endang sigi udah ngering enda sida nya sampai mabuk ngirup. Orang enda sigi ngering ka ngereja utai baka nya deh. Jemat baka nya. Kenu ko cherita, tang mansang meh dagang belubah-lubah ngagai unyal ke mabuk din. Ngaga diri ngerak nya iya, terpandam ke enggau penungkam iya nya, udah nya lalai ke baru. Kenu ko, nama deh mabuk meh unyal nya kenu ko sida iya. Bendar amat. Nyadi udah nya. Dagang lalu enggau orang bebuti betundi baru seduai jemat. Huh. Bula iya enda tingkil nya udah dipandam ngagai iya. Pia deh ko Dagang bejaku enggau jemat. Nyadi seduai iya malam nya bela enda entu ka jauh pangan diri betundi-betundi enggau orang dia bebuti tang seduai enda semampai begulai kenu ko ba. Rumah belayung dia. Nyo. Nyo nama deh. Nyut pagi hari agi ga unyal nya kenu ko cherita garing-garing da teluk din tisi din. Meda tudah iya ke ngelama nya garing-garing pengabang nyau pulai agi ga din dia meh Bacha lalu ngerak iya ngemai iya pulai laban bala sida sigi chukup maya pulai. Sekali lebuh maya bacha ke datai ba teluk endur iya gali din gali singit. Peda iya tak darah magang utai ke dikemutahka unyal kenu ko cherita. Meda baka nya iya lalu ngalihka. Laki iya, bacha tadi. Tekalih ke laki iya peda nya udah tengkering. Nya meh iya ke nyabak ke laki iya nya tadi lalu ngangau ke orang rumah Belayung, ngangau ke tuai rumah sida iya madah ke laki iya mati. Nya mati maya ke ngabang ba rumah Belayung nya. Nya kumbai sida iya mati ngirup meh nya tak enda patut laban meda darah ke kemutah ka. Tanya ke bisi penyakit nama ngelama tu nadai. Nya nadai kala ninga iya sebana madah kediri sakit. Pia deh ko bacha tadi. Nya nya ga utai ke enda alah enti utai digaga orang utai terebai utai detan ulih unyau tu magang nyadi penungkam ke nya segamat enda alah. Kenu ko cherita ditu nya depandam ke dek lalu sigi tembu meda laban iya. Nya nama nya penungkam disebut orang enti dek benung duduk sigi tungkam dek depandam enggau nya. Nyadi mati meh tudah unjal nya tadi nama deh nyu begau orang ke ba rumah belayung dia. Kenu ko cherita. Nyau kiruh enda meh sida iya. Bintu ke unyal bebaik ke unyal nya pulai. Nyadi orang ke rumah akang udah pulai enda meh sida nya nemu utai ke nyadi laban tumu sida rumah akang nya pulai bala sida dagang sida jemat nya tadi deh. Nyadi orang ke rumah Geramung tu laun laban meda unyal nya agi tinduk tadi tang utai ke nyadi ukai tinduk. Nyu laun. Sida nya mulai kediri. Au, jam kitai pan. Nyau laun ga lalu bedau pulai. Bedau dibai pulai bangkai tudah unjal. Jam kitai ke udah ngemai aku pulai. Nyadi peninga au cherita Jabing ba tusun kesatu deleka ke aku ditu. Nyadi tusun kedua dinga kitai baru uhh nganti ni maya aku ke bisi hari au ngenatai kita cherita tu laban mal ga kitai kadang-kadang bisi pengawa bukai ke dikereja nyadi enda ga ulih ngenatai kediri. Nganti peluang bisi aja nyadi utai ke pinta aku minta kita sama subscribe, like and share ngagai cherita ke dikenatai aku ngagai kita sekali tu. Au nyadi nya aja terima kasih.